Everybody know that Sinatra had blue eyes. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. How about going to her house? The rooms are bigger there. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. I want to know if she still lives on her own. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. I won't get the job. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Let us know. Rho wybod i ni. Rho wybod i ni. Rho wybod i ni. No one knows where he was buried. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Who is the funniest man that you know? Pwy 'di'r dyn mwya doniol wyt ti'n nabod? Pwy 'di'r dyn mwya doniol wyt ti'n nabod? Pwy 'di'r dyn mwya doniol wyt ti'n nabod? Are you related to your brother? Yes, I think so. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. How many times have you spoken to her since she died? Only once. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. I enjoy living here despite the view. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. I'd like to buy a volcano in Iceland. Hoffwn i brynu llosg fynydd yng Ngwlad yr Iâ. Hoffwn i brynu llosg fynydd yng Ngwlad yr Iâ. Hoffwn i brynu llosg fynydd yng Ngwlad yr Iâ. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Thank you for not disconnecting the ventilator. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. What is Frank's surname? No one is sure, but I think it's Columbo. Be 'di cyfenw Frank? Sneb yn siŵr, ond dwi'n meddwl mai Columbo 'di o. Be 'di cyfenw Frank? Sneb yn siŵr, ond dwi'n meddwl mai Columbo 'di o. Be 'di cyfenw Frank? Sneb yn siŵr, ond dwi'n meddwl mai Columbo 'di o. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? I am the most modest person in the universe. Fi 'di'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Why do you look so happy? I've been paid. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. I've decided to invite everybody to the wedding, including the cat next door. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. What a weather. Isn't it just? Am dywydd. Ynde 'fyd. Am dywydd. Ynde 'fyd. Am dywydd. Ynde 'fyd. Don't you dare. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Since you are the tallest, you'll go first. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r unfed ar ddeg ar hugain o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r unfed ar ddeg ar hugain o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r unfed ar ddeg ar hugain o Ionawr yn fwy cyfleus? We are glad to hear that they have decided to leave the village. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. How married is she? What do you mean how married is she? She is very married. You know that well. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. It's miraculous that they are still alive. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. If it wasn't for you, I would have stayed in prison for another 3 years. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. They have decided to refuse to pay their bills from now on. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. I hadn't realized that John was the manager of the shop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. I didn't cry, did I? Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. I am sure that you belong to another species. Dwi'n siŵr fod ti'n perthyn i rywogaeth arall. Dwi'n siŵr fod ti'n perthyn i rywogaeth arall. Dwi'n siŵr fod ti'n perthyn i rywogaeth arall. Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. That's why what happened happened. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. She is a genius, but she doesn't know how to boil an egg. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. The food that the children eat is too salty. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. If only you had told me, I would have prepared something for you. Sa ti mond 'di deutha fi, 'swn i 'di paratoi rhywbeth i ti. Sa ti mond 'di deutha fi, 'swn i 'di paratoi rhywbeth i ti. Sa ti mond 'di deutha fi, 'swn i 'di paratoi rhywbeth i ti. I think it would be better not to move the skeleton before the police arrive. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. What on earth are the children doing in the middle of the stinging nettles? Be ar y ddaear mae'r plant yn wneud yng nghanol y danadl poethion? Be ar y ddaear mae'r plant yn wneud yng nghanol y danadl poethion? Be ar y ddaear mae'r plant yn wneud yng nghanol y danadl poethion? Be it dirty or clean, we'll have to dive in the water. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Here are the books that everybody should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. She's been shot by someone who has been in prison at least 3 times. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia dair gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia dair gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia dair gwaith. The person she is looking for is invisible. Good luck to her. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig, pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig, pob lwc iddi hi. Under the circumstances I think that we should be more grateful. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. What is the name of the book that they are reading? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Why should I hide from them? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? I hadn't realized that John was a religious person. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. I want to have a word with the woman that came here last night. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Is there something cooked for us? No, I am not your servant. Oes 'na rhywbeth wedi coginio i ni? Nag oes, dwi ddim yn was i chi. Oes 'na rhywbeth wedi coginio i ni? Nag oes, dwi ddim yn was i chi. Oes 'na rhywbeth wedi coginio i ni? Nag oes, dwi ddim yn was i chi. May the best team win. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. Since it's you, I am going to accept the offer. Gan mai ti ydi o, dwi'n mynd i dderbyn y cynnig. Gan mai ti ydi o, dwi'n mynd i dderbyn y cynnig. Gan mai ti ydi o, dwi'n mynd i dderbyn y cynnig. The document that you are looking at is confidential. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. The man that you see in the picture is younger than his father. Mae'r dyn wyt ti'n ei weld yn y llun yn iau na'i dad. Mae'r dyn wyt ti'n ei weld yn y llun yn iau na'i dad. Mae'r dyn wyt ti'n ei weld yn y llun yn iau na'i dad.